Angin kencang disertai hujan lebat merusak ratusan rumah di Tegal. Sejumlah bangunan seperti pasar yang baru saja dibangun dan parkiran sekolah ambruk rata dengan tanah. Hujan disertai angin kencang melanda desa Pagerbarang, Kabupaten Tegal. Atap rumah warga berupa asbes, genting, serta seng porak-poranda akibat terhempas angin. Selain rumah, angin kencang juga merobohkan tempat parkir sebuah sekolah hingga rata dengan tanah. Sejumlah siswa yang berteduh selamat dan hanya mengalami luka ringan. Angin kencang juga merobohkan pasar yang baru saja dibangun hingga rata dengan tanah. Tidak ada korban jiwa karena bangunan belum ditempati. Sebuah minimarket juga rusak bagian atapnya. Angin hitam sama hujan es, hujan batu es. Kenceng anginnya? Kenceng sekali itu. Dari arah sono wetan, kidul anginnya. Berapa lama Pak kira-kira Pak? Hampir 1 jam. Hampir 1 jam. Yang kena desa apa aja sini? Ini desa Pagerbarang. Terus? Banyak sono. Nih. Dari sini, daratan sini, sono terus. Banyak anak sekolah di sini yang kejatuhan itu pohon sama ibu, sama motor juga banyak yang agak hancur. Ada yang patah setirnya, speedometernya, terus takbornya pada itu rusak. Nah, ini anak sekolah kesini ngapain Pak? Mungkin ada kegiatan latihan. Waktu itu kan biasanya kalau sore kan latihan sini kayak semacam karate kan. Jadi karena hujan berteduh di sini ya. Iya. Ada 2 desa yang terdampak bencana ini, yakni Desa Jatiwangi dan Pagerbarang. Dari data sementara petugas, sedikitnya 147 rumah warga mengalami rusak ringan hingga sedang dan 8 bangunan rusak berat. Dari Tegal, Yunibar, iNews melaporkan.